ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاتينا حضر سيدنا ورسولنا سيدنا محمد بن عبد الله وانصار رسولنا والمهاجرين مع رسولنا ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد
محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توساق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجود
أكناف الوجود وتقرزت بعد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. خبري
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. صلى الله عليه. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسع على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي
المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجال من بني علي سلكوا في المنهج النبوي برسول
سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي صدقت الله بالكرم تتغشى صفوة الأمم صلوات الله بالكرم تتغشى صفوة الأمم ما سرى إلى الحرم ما سرى إلى الحرم برسول كنت بالأعتاب معترفا بعظيم الزمان بمعترفا بالبحار بمعترفا برسول الله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم بدت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حول واسم الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف بموطن استقراره وموضع خروجه وقد غدت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت وكان مستقره بالأصلاب الباخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حيا كان نوره وبهر فتعلق الهمة راقم لهذه الحروب بأن يرقم في ذاك الضاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت يحسنون تبعي بعشم عشر أوصاف ذلك الموصوف أشفقا لسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تغرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن أجزني لا تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وباقي رايته في الكون منشورة على ممر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يجد شوقي إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله يقوم بالمتكلم والسامع ولعل الله المتكلم والسامع ولعل الله يقوم بالمتكلم والسامع فيدخلان بشفاعة هذا النبي الشافع يتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد ما حركت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا من شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزى بحدائق الأسماء والأبصار وقد بلغنا بالأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور مودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق بما حدث وما تقادم وقد أخرج
عبد الرزاق بسناده عن جابر عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. قد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين بالخلق وآخرهم بالبعث. وقد عدت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أصلب أبطون من شربته من العالمين وتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل يد علم القديم إلى من خصصت بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي بالمخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمر عشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عيننا حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروز العالم شهادة لتنبسط عليها هذا العالم بيضات فضل وتنتشر فيه آثار هدي السبيل. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا شيخنا يا سمان يا قربان في
Amin.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تفيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور، وأنفذ
الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وقعه أمة تأنيسا لجناب المسعود ومشاركة له في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من أشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود، فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود، فبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام، مثل حسنه ما رأينا في العراقين والشام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الحساب، واكرم الأرواح منا برضا خير الأنام، وابغ المختار عنا من صلاة
صلى الله على محمد يا ربي يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشيط به تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال
فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك، سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبا فاطمة، السلام عليك يا جد الحسن، السلام عليك يا جد الحسين، السلام عليك يا جد زينب، السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله، السلام عليك يا أم الحسن، السلام عليك يا أم الحسين، السلام عليك يا أم زينب، السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد، السلام عليك يا أم فاطمة، السلام عليك يا أم رسول الله، السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب، السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أبا الحسين، السلام عليك يا أبا زينب، السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاء به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد الملك وهو في ظهر أهل السور، وعلى آله وصحبه والتابعين بسبيل النور. وبعد. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah, di malam hari ini kita diberikan Allah Ta'ala kembali petunjuk serta pertolongannya hingga dapatlah kita berkumpul di tempat yang mulia ini guna mengabulkan hajat sahibul bait untuk bersama-sama membacakan bacaan tahlil dan salawat maulid, juga pembacaan manaqib Sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, untuk kita jadikan sebagai amal saleh yang kita minta kepada Allah Ta'ala agar disampaikan pahalanya kepada orang-orang yang didikan oleh tuan rumah. Semoga apa yang kita laksanakan ini menjadi suatu nilai pahala yang besar, yang tentunya yang paling kita harapkan adalah menjadi sesuatu tanda bahwasanya Allah Ta'ala ridha kepada kita semuanya, karena orang yang diridai Allah Ta'ala itu akan dipakai atau digunakan Allah untuk melakukan taat ibadat kepadanya. Dan apa yang kita laksanakan ini jangan ragu bahwa ini semuanya adalah amal saleh yang didukung oleh dalil-dalil Al-Quran dan Sunnah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, seorang ulama besar di zamannya yang bernama Yahya bin Mu'ad Ar-Razi berkata, yang dikutip di dalam kitab Tajul A'ras juz 1 halaman 21, yang dikarang oleh ulama Betawi Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas, yang mana kata beliau, waliyullahi raihanun fil ard فإذا شمه المريدون ووصلت رائحة إلى قلوبهم اشتاقوا إلى ربهم. Wali Allah Ta'ala itu bagaikan harum-haruman yang Allah Ta'ala titipkan ke alam dunia ini. Yang harum itu akan dicium oleh orang yang hidungnya aktif. Amun salis semaan dah kamu cium, cihoy-cihoy terus, orang bukahan, masker terbang. Yalah, wahin daus kan? Atau masker lagi, biar kau masker. Olah orang salis semaan kada tahu di minyak harum, disuruh minyak harum, kada mencium bau harum, salis semaan. Nah, atau hidungnya kada aktif lah, jika cerita kan? Salah satunya salis semaan. Nang mencium minyak harum ini adalah orang yang aktif kesehatannya, aktif panca indera, indera salah satu penciumannya, yaitu penciuman lewat hidung tadi. Nah,
Kalau wali Allah Ta'ala itu digambarkan demikian, maka bukannya orang wali itu bau harum nang kayak kambang, nang kayak minyak harum dan sebagainya, lalu itu wali, bukan itu. Nah itu kawadi akalan nih. Misalnya Pak, awak ku haum minyak harum moneh, lalu bau harum mai kalau kahilir, utuh harum ngarannya. Apa awak ada hari mandi minyak harum, kawadi akalan nih, amun yang kayak itu maksudnya. Maka harum ini adalah harum secara maknawi. Nang kawan merasakan, nang kawan mendeteksi harum ini adalah orang nang hatinya sehat, nang punya qalbun salim, hati yang sehat daripada berbagai penyakit batin yang dikatakan para ulama sifat madmumah. Bila hilang sifat madmumah dari hatinya itu, maka orang itu hatinya aktif. Ketika hatinya sehat, maka dia akan dapat mendeteksi harum-haruman yang Allah titipkan dalam dunia berupa orang-orang wali tadi. Orang wali itu macam-macam gayanya kan. Ada namanya asli, orangnya hidupnya itu mulia dengan ilmu dan amal saleh. Dia wajar-wajar saja kan, dan kelihatan ketakwaannya itu standarnya wali, maka itu. Tapi ada wali yang gaya preman, menyamar kayak orang juga kan. Nah, bisa sibuk dunia juga pada wali. Sibuk bagaimana apakah pada wali Allah Ta'ala, dia menyamar, menyembunyikan kewaliannya. Bisa ada wali kayak itu. Sehingga kita dilajari demikian supaya kita berhusnudzan kepada seluruh umat Nabi besar Muhammad SAW. Karena ada wali di antara kita, sehingga jangan ada dusta di antara kita kan. Kalau ada dusta kan ada percaya dengan wali kan. Nah itu. Jadi inilah orang yang punya hati yang bersih, punya hati yang selamat, dia akan mendeteksi ini ada orang wali, walaupun bagaimanapun penampilannya kan, dia akan ditahuakan Tuhan ini wali. Nah, sehingga kata beliau digambarkan faidah syammahul muridun, kalau sudah ada nang Jakarta si haruman tadi dicium, dihingot, lalu mencium bau harumnya, lalu sampai ke dalam taklakan harum ini kan, harum di kota, lalu mengontrol kan orang tuh jadi jadi bagus lah kan. Imam Syafi'i mengatakan man tabariho zada aqluh. Kata Imam Syafi'i ini kan secara ilmu kedokteran aja, siapa yang harum aroma badannya maka akalnya akan bertambah. Artinya orang yang suka berharum-haruman itu akan menjadi tambah cerdas. Takun aja pun dokter, insya Allah ada salah lah. Ini Imam Syafi'i mengatakan kan man tabariho zada aqluh. Jadi kita dianjurkan kalau sembahyang berjamaah atau hadir perkumpulan-kumpulan orang banyak, pakai minyak harum yang terbaik, lebih baik. Makin larang harumnya, makin ganal pahalanya. Jangan kada mandi sudah beberapa orang bilang kawan kita kopi hitam kawan kayak apa sama orangnya gegah kan, tak lupa Allah kan, kada mandi pulang. Beberapa orang banyak, kasihan orang lain kan, bebici hidung jangan ada lagi orang tersiksa mana. Itu burket. Jadi kita dianjurkan minyak harum toh, kita seorang kan harum, orang mencium dapat pahala sedekah hajinya kita. Barang siapa yang berharum-haruman di dunia ini karena Allah Ta'ala niatnya apa? Supaya orang senang, supaya seorang jangan nyakiti orang, itu niatnya, bukan abagak. Ini harum ini jangan Allah Ta'ala larang pang bila baunya nak ini kan sageremnya salwi ribu. Nah abagak sombong orangnya kan. Ini punya harumnya apa? Nilai sedekah itu supaya seorang jangan orang senang dengan awak kita punya harum. Nanti di hari akhirat dia akan diberi Tuhan dirinya itu lebih harum daripada minyak harum listrik. Tapi kalau minyak harum di dunia ini tujuan hendak bagagaklah orang aja, hendak bersombong-sombong aja, maka nanti di akhirat dia akan lebih busuk daripada bangkai. Itu hadis Rasulullah SAW. Nah, minyak harum secara hissi, secara lahiriah aja kan kita ketujuh beratan. Maka minyak harum secara maknawi pasti kita ketujuh. Selama kita kada penyakit, roh kita, batin kita akan senang kepada orang-orang wali karena mereka adalah minyak harum atau harum-haruman parfum yang Allah sediakan dalam dunia bagi orang-orang yang hatinya bersih. Dia akan terdeteksi atau akan bertemu. Nah, kalau sudah dia akan kontak dengan wali tadi, wa wasilat raihatu ila qulubihim, lalu nilai kehebatan si tuan wali ini masuk ke dalam hatinya. Apakah ilmunya tuan wali, apakah doanya tuan wali, apakah nilai-nilai baik dari tuan wali sampai ke dalam hatinya orang muridun tadi. Orang muridun tadi orang-orang yang ingin kebahagiaan akhirat. Imbah dicium, mereka mempercayai wali, diambil ilmunya,
dengan husnudzannya dia mengagungkan kepada orang wali yang diagungkan Allah Ta'ala tadi, wa wasalat raihatu ila qulubihim, hingga harumnya tuan wali tadi pengaruh positif dari wali tadi akan mempengaruhi hatinya dan seluruh jiwanya. Apa putingnya? Ishtaqu ila rabbihim, tajangkit akhirnya. Nah, jadi minyak harum ini kan dia Allah tampilkan ke alam dunia ini untuk mempengaruhi orang lain. Nah, mempengaruhi orang lain, menjalarkan nilai-nilai positif kepada orang lain lewat Allah titipkan para wali-walinya di alam dunia ini. Sehingga ada nasali tamu wali nanti di akhirat bersyafaatnya. Jangankan kita manusia, benda kasar pun, benda mati pun bisa dapat syafaat tuan wali. Tercerita Sayyidi Ahmad bin Idris itu, kalau kada salah itu tingkatannya, rasanya tuh tingkatan tobaknya kan atau levelnya itu anu tak bawah pada Syekh Saman, ya kah, pimpinan tarekat Al-Idrisiyah Sayyidi Ahmad bin Idris. Nah ini kan Sidin ini ketika wafat, lalu orang-orang kan padanya mensalatkan Sidin, tuan wali ini meninggal, padanya orang mensalatkan. Ada orang hanya tahu kalau ke pasar makan daging, hanya tahu pada tuan wali meninggal karena mempartai juga bagi kesakannya 4 daging ini kan jakasa kilo makan daging pasar 4 kipayah juga anda ada sempat daging buat ke kantong daging ini buat ke kantongnya dari saya kitanya apa dimaafkan aja bang ya bukan dimaafkan aja buat di kantong lalu engkau sembahyang baru kipayah tontong sembahyang beri kayak lagi misalnya tokan kulik lalu daging tadi bawa ke dapur dimasaki dipanggang daging tadi kada mau hangit disanga kada mau masak dijarang kada mau mamak tatap mentah dagingnya. Nah, apa jadi kayak ini unta apa nih atau sapi apa kambing apa ini sakti benar dagingnya kadang mau pak kadang mau dimakan api. Nah itu kan akhirnya bingung lah. Nah, apa jadi kayak ini? Nah betakon ke orang wali juga kan. Wah itu wali, apa kayak ini? Jadi tuan wali kayak kisahnya, kronologinya kayak apa? Nah, jadi mau memutuskan suatu, cari kronologinya lo, jangan langsung putus. Ya kan, cari kronologinya lo, jangan kita langsung mentafsirkan sendiri. Ya hadis Nabi itu kan kayak ini hukumnya, jangan kita langsung takut. Hadis Nabi itu cari lo syarahnya, ada tafsirnya para ulama, ada tuh manuakan menjelaskan. Seperti semalam kan Tuan Guru Haji Baharan Jamil kan Sidin gara-gara Sidin cabar lucu-lucu dipadahkan orang Sidin itu dengan hadis Nabi SAW siapa nambah lucu-lucu aja maulah orang-orang di majlis tatawaan maka gugur ke neraka 70 tahun. Hadisnya ada di kitab Bidayatul Hidayah, dibuka syarahnya ada keterangannya di situ. Maksudnya nang orang tuang guru baru lucu atas si kada satu guru kan siapa karena bapandiran baru lucu tatawaan orang aja maka mana malah tatawaan tuh gugur ke neraka 70 tahun. Itu perlu kepada syarah dan tafsir. Setelah dibukakan di kitab ya Marakil Dunia, kemudian dibukakan syarah daripada kitab hadis Tirmidzi. Jadi muka dua macam itu kan. Ternyata tafsirnya itu balu lucu, tapi nang kelucuan ini kurang nang dijadikan pemain nang lucu nih, akhirnya orang supan. Orang jadi bahan lelucon, berkisah-kisah dikisahkan orang lain, akhirnya orang sakit hati. Nah itu jadi nang balu lucu orang tatawaan, maka nang balu lucu ini 70 tahun gugur dengan neraka. Itu tafsirnya hadis Nabi itu jangan serampangan menghadiskan dihantupakan ke tuan guru nang sidin sifatnya menghibur orang kan sidin berlucu menghibur orang kan supaya orang senang nanti ilmu kan senang mengaji. Nah berarti itu kan kami dapat ilmu dari sidin kan. Atau sidin ceramah misalnya kan kisah lucu tapi ada yang disindir lalu sopan orang. Nah kada boleh kayak itu caranya. Jadi kan perlu kepada tafsir. Nah, kronologinya apa? Kronologinya ulun dari ke pasar kan, lalu nukar daging, umpat sembahyang berjamaah, anu semiki padu kipayah. Nah, berarti itu kan orang wali itu beri syafaat kepada orang yang mensalatkan beliau ketika wafat. Jadi jangankan manusia yang mensalatkan sampai daging mentahmu itu pun bersyafaat juga, hingga haram dimakan api. Api dunia kadang makan. Kalau nama mensalatkannya diharamkan dibakar api neraka. Itu ceritanya. Nah, itu ada kisahnya di manaqib Sayyidi Ahmad bin Idris.
Nah inilah wali Allah Ta'ala luar biasa. Mereka dititipkan Allah Ta'ala ke alam dunia ini untuk memberikan syafaat kepada manusia-manusia di alam dunia ini. Macam-macam kisahnya kan. Ada yang sekali pandangan mereka dapat luar biasa kan, keberkahan. Ada yang pernah berbuat baik kepada mereka dapat hanya syafaat di hari akhirat. Nah cuma semuanya harus dengan hati yang bersih, hati yang benar, tidak mendustakan atau mengingkarkan. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi yang kita baca Pemisi Durar kan itu karangan beliau. Beliau berkata di dalam kitab Al-Kunuz Kunuz Sa'adat Al-Abadiyah. Ujar Habib Ali Al-Habasyi, mahabbatus salihin ganimatun kabirah walau dhafira al-insanu biwahidin minhum yakfih fa kaifa idza dhafira bi katsirin minhum. Mencintai orang saleh itu adalah keberuntungan yang sangat besar. Pokoknya kada kau melawan dengan lain itu dia paling harap dah. Kada perlu lagi bawa betanang ya. Jangan dikarasi musuh harap. Kada perlu maka itu lagi kan. Bila mencintai orang saleh itu adalah ganimatun kabirah, keberuntungan yang sangat besar. Walau zafiral insan biwahidin minhum yakfih. Jikalau seseorang mencintai orang saleh walaupun satu orang saja yang dia cintai maka cukup sudah untuknya. Seikongnya mencintai orang saleh maka cukup sudah untuknya. Itu akan membawakan keberuntungan di dunia dan akhirat. Bagaimana Habib Ali kalau dia mencintai banyaknya tuan wali. Nah kita kenal dengan Syekh Saman, kita cinta pada Syekh Saman. Kita kenal di Tukang Lampayan, cinta di Tukang Lampayan. Kita kenal Guru Sekumpul, cinta dengan Guru Sekumpul. Nah hitungi sama masing-masing kan. Nih Habib kita baca kan, acak-acak baca ini kan otomatis cinta kepada Habib Ali Al-Habasyi. Nah kalau banyak mencintai orang saleh, baginya ini keberuntungannya berkali-kali lipat gitu kan. Nah ini. Kemudian ada cerita pada zaman dahulu seorang guru bersama muridnya sedang berjalan-jalan. Lalu ketika itu tiba saatnya guru tadi dan muridnya akan menyeberangi sungai. Ini dikutip dari kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Halaman 46. Lalu ketika sampai di muara sungai, ujar gurunya kita kesan nyeberangan nih, karena kalau kita mencari ke ujung sungai nyeberang waktu kita mepet sudah jukung kadeda. Nah paling kita jembatan kadeda. Orang wali itu mau ungkai karamat tuh waktu tak desak. Amun ungkai terus lain karamat tuh pameran adanya. Datang tamu kan ikam nih aja gini bujur aja ikam nih gini bujur aja ikam gini bujur 10 ikung tamu timbakinya beratan sambatinya rahasia beratan bujur beratan kagumai wali sako aja sako budingnya lah wali sako aja guru tu aja padahal ada guru kada bertangguhan dah itulah yang karamat katanya nangaran karamat tuh keluarnya itu terdesak. Bisa karamat itu dikeluarkan pada seorang itu supaya orang itu menambahkan keyakinannya dan dilihat dulu anunya kan napa ngarannya tuh orang tuh anu kayak apa keadaannya atau sikonnya orang dapat karamat tapi iman kadang macam-macam iman kayak kan karamat udah setuan wali kan bisa kayak itu tapi kalau di obral lain kiakan karamat tuh pameran katanya apa kayak aja nanti nang tahu terus tadi kemungkinan orang tuh punya teman nang sakti lalu memberitahu kan kita ini manusia juga sakti lo kan ini film-film ada sama macam-macam film ini kan sidik jarinya nanti budak sidik jarinya kirim kan fotonya ke operator carinya debat KTP-nya yang ini nah orangnya yang ini berumur sekian orang di anu kayak ini nih anunya kan kenapa nyuruh tuh orang ini kejahatannya ini kriminalnya ini sejarah hidupnya kayak ini lengkap kan ada data di komputer kita ini kan dicapel ini lah nah itu kan kalau di film tuh kada mustahil karena mesti diakal kan data manusia ini sidik jarinya kalau mana mendeteksi semuanya pada canggihnya wah ini tak jadi alam sabalah kita canggih juga kan jadi bila nih si anu datang nah kayak apa kisahnya nih ada kawannya memadahkan nih yang menciptakan nih aku jadi para rumahnya diam nih di gebu pisang diam dia nyanyi ini gebi hari-hari laporakannya gitu laporakan pulang kepada si sahabatnya tadi kan akhirnya nang 10 datang nih tebaknya karena berdatang karena kejadiannya di alamnya dia nyata dilihat oleh mereka yang dalam gaib itu.
Nah, bapak kayak bang itu mau bujur wali, amun bujur wali kada mau ya urang mana? Kada menyupanakan urang kan ikam gini, supan urang disambeti keburukan urang adalah wali kayak itulah. Orang wali itu menjaga syariat. Kada mau menyakiti hati urang, keburukan orang disambet di hadapan. Kan supan orang Orang 10 boleh disambeti balak berdatan kan kurang berdatan. Wala ada supan kawan. Kalau orang wali itu mau menegur kan ikam ini kejadian gini kan pasti berduaan, pandi empat mata ya. Karena nasihat yang benar itu ketika bersusunyian saja. Nah, itu kan ada orang menasihati itu. Nah, itu kan kita secara syariat sudah ketahuan kan cara demikian bukanlah cara orang wali nah itu. Ketika menyebut keburukan orang di tengah orang banyak tadi kan. Para hadirin wal hadirat rahimankumullah. Kayak panakan karamat tadi. Ketika terdesak ada jembatan, ada apa? Jokong, ada kapal. Nih, kita darurat nah waktu kita mepet kada kawa kita mencari muara sungai nih. Kalau nyeberang harus lewat sini juga. Nah, maka juru wahai muridku, ikamlah jabai awakku. Aku menyeberang, jabai awakku kang betuntun. Bejabai ka guru lah, bejabai ka guru. Ibapan apa? Baca siapa orang guru ya kan orang gurunya misalnya Muhammad kan baca ya Syekh Muhammad ya Syekh Muhammad ya Syekh Muhammad hiau ngaran tolah sampai ngaran inggih guru putih guru ya Syekh Muhammad ya Syekh Muhammad ya sudah mulai dah jangan ampih di guru sampai terus panggil atas namaku inggih guru ada gurunya apa bacaannya Bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Allah ya Allah gurunya ya Allah ya Allah ada muridnya ya Syekh Muhammad ya Syekh Muhammad jangan ngaran gurunya Muhammad kan dia berjalan diamnya di mana di Banyu bakaras nak kaya tanah kan kada tinggalam nah kada tinggalam oleh berjejak bak langkah pertama langkah kedua dasar simbol di Banyu berapa meter kan di barang neh lumayan lah ratusan meter ke sebelah nah bacaannya gurunya ya Allah ya Allah ya Allah muridnya ya Syekh Muhammad ya Syekh kita wahai guruku Saparo sudah kan Saparo sudah di mana di sungai tadi lah Saparo sudah berpikir si murid tadi berpikir guruku nanti penjelasin ya Allah guruku memanggil Allah adaku memanggil paguruan guru mah ya Allah Ta'ala aku mah ya makhluk berarti luput aku nih kan mengguru ya Allah kan Allah Ta'ala dihiau ada aku nih ya Allah ya guru hai guru kan apa makhluk hiau berarti aku ini salah nih berarti saparuh jalan sudah salah berarti aku nih aku kayak guru juga ya Allah cirut langsung timbul kupiah nah pada ya guru jangan diganti boleh kan ya Syekh Muhammad cuma pulang awal pun berjalan jangan lagi guru cepat kita guru kan cepat ya Allah sampai ke seberang Pak. Nah disinilah pemacahannya kenapa kita ya Syekh Saman kita panggil ini pemacahannya lalu kata gurunya innakum lam tata'ahhalu li khitabil haq innakum lam tata'ahhalu li khitabil haq hatta tukhatibuhu fa amartukum an tatawassalu bi fa akuna wasitatan bainakum wa bainah li annakum mutaahhiluna li khitabi wa ana mutaahhilun li khitabi fa idza balagtum maqami fa khatibuh dalam kitab Al-Faidul Mukhtarah halaman 46 bahasa Arab Pak lah anak-anak tahu ini guru pelang apa terjemahnya ya, perlu bahasa Arab juga kan kita nih karena ilmu itu dasarnya dari bahasa Al-Quran dan hadis bahasa Arab jadi kita belajar bahasa Arab supaya kita mengerti Al-Quran dan hadis. Napa aja gurunya hai murid sesungguhnya kalian itu belum ahli belum berkemampuan belum berkompetensi ini kan berkompeten belum berkompeten belum ahlinya kalian itu untuk memanggil Allah Ta'ala memanggil hatimu tuh masih bohong antara mulut dengan hati itu kan jujur ada sinkron lagi antara mulut lawan hati ketika memanggil Allah tuh ada ikhlas belum ikam sehingga kalau ikam memang mampu sudah memanggil Allah silahkan panggil Allah Ta'ala tapi kalau belum saatnya aku tahu menilai hatimu aku melihat penampilanmu ketahuan saja ikam terdeteksi ikam kalau memanggil Allah Ta'ala belum
Nah, maka aku perintahkan engkau hai muridku agar engkau bertawassul kepada. Bukannya kita ya Syekh Saman itu kita menganggap Syekh Saman Tuhan, kada. Ya Syekh Saman artinya wahai Allah Tuhannya Syekh Saman. Dibuang itu maklum aja kan. Dalam bahasa Arab namanya majas. Kita kan pakai majas. Ada bahasa majas. Amun madahkan majas itu ada habisnya bahasa kita kada dipakai juga. Jadi kita ya Syekhana ya Saman, wahai Allah Ta'ala Tuhannya Syekh Saman, itu maksudnya ada jumlahnya kayak itu. Cuma lewat Syekh Saman dipanggil dulu, Syekh Saman menyampaikan ke Allah Ta'ala. Nah aja majas biasa kita hinta lo siapa nih? Hinta lo siapa nih? Hinta lo maki aja, colo leh ada maki hinta lo. Itu majas katanya hinta lo siapa, hinta lo itek ampun siapa itu kan bebuang kata-kata itu majas katanya, majas hadap katanya. Ada bahasa kita menggunakan majas apa nah? Oh jam apa aja apa tuh aja mempartikan apa menjemur iwak karing. Sudah karingnya dijemur iwak tuh iwaknya masih basah-basah. Mampartikar mana di muka rumah apa aja mampartikar tuh hanya jemur iwak karing. Jadi jangan namanya hotel nang anak-anak ini kan namun jemur iwak karing itu hari jemur lagi karing di iwaknya masih basah disambat menjemur iwak karing. Artinya menjemur iwak kainannya apa jangka karing. Kalau bahasa balagah itu i'tibar mayakun, i'tibar akan datang. Ada bahasa balagahnya ya kita mahlabio kan bisa kita nih sekali kan. Nah itu ilmu alat katanya harus komplit, maka itu kan dalam dunia tasawuf apakah ilmu alat itu mukadamah ilmu alat alih hanya tasawuf tinggi bertauhid tinggi harus kuasai ilmu alat karena ada bahasa-bahasa yang perlu kepada ilmu alat itu. Nah saraf sudahnya dah tambah pulang balagahnya mantiknya pulang kan. Nah gitu kisahnya kan. Lalu jegurnya kan belum saatnya ikam mampu untuk berpandir memanggil Allah Ta'ala. Lalu ikam suruh memandiri aku haja. Nah itu. Sedangkan aku jeguru kau mandiri Allah Ta'ala sudah punya kondisi yang mampu untuk berpandir ke Allah Ta'ala langsung. Nah sehingga kalian harus ke aku dulu memanggil, maka aku menyampaikan kalian kepada Allah Ta'ala. Ya tawassul katanya. Tawassul. Amun kita memadahkan Syekh Saman itu menolong kita, luput menggunakan tauhidnya. Ya kita memanggil Syekh Saman itu kan artinya Syekh Saman menyampaikan ke Allah Ta'ala. Jadi jumlahnya ya Syekh Saman, ya Syekhana ya Saman, ya Allah tolong bertawassul kepada Syekh Saman. Itu jumlahnya kata-kata ya Syekhana ya Saman itu jangan syirik. Kan di Quran itu bila yad'u apa ya'bud kalau tafsirnya lah. Nah, di Quran kawan. Di Quran itu bila yad'u tafsirnya ya'bud. Siapa yang menyembah, kalau memanggil aja wa may yad'u min dunillahi ilahan akhar aja, siapa yang memanggil selain Allah Ta'ala Tuhan yang lain, habisan kita banyak anak kafiran nore mahyau lain pada Allah Ta'ala, mahyau tukang urut kan aku boleh aja, mahyau tukang ujik atan kamu pasar boleh juga, munda kada boleh memanggil selain pada Allah Ta'ala, maka yad'u itu tafsirnya ya'bud, menyembahnya yang dilarang selain Allah Ta'ala. Tapi kalau memanggil silakan, asalkan jangan mempertuhankan. Jadi kan digunakan tauhidnya ketika kita bertawassul. Artinya kita bertawassul menyebut nama wali itu supaya Allah Ta'ala memperhatikan kepada kita karena disebut kekasihnya, pada hakikatnya nama mengabulkan untuk Allah Ta'ala juga. Itu kan etikat ahlus sunnah wal jamaah. Ini orang memanggil wali langsung divonis kafir atau musyrik. Iya tadi ada melihat di kronologi anyaki kisahnya kayak apa. Jangan langsung kupar kafir lain orang. Karena bila kita memvonis orang kafir, ternyata orang kada kafir, maka kembalilah vonis itu kepada yang memvonis. Itu kita kupar kafir itu kan harganya larang bener, taruhannya iman kita, surga neraka taruhannya. Makanya jangan suka mengatakan kata-kata itu kan, mengatakan orang kayak itu kan, madahkan orang kupar kafir itu. Bahaya itu kata taruhannya iman, surga neraka taruhannya. Sehingga ulama yang pintar malah jadi jangan kita sering mengatakan orang kafir sebutlah mereka non muslim supaya lidah kita terjaga beradab kepada sesama manusia. Kan sila kedua kemanusiaan yang adil dan beradab. Jangan sumpah serapah kalau di mulut kita kan dengan mengatakan demikian.
Nah begitulah ceritanya, sehingga ketika kita tadi bertawassul itu sebenarnya kita ingin mendekat kepada Allah, maka kita belum saatnya mampu demikian, maka kita bertawassul dengan walinya. Bila kita bujur nanti ishtaqu ila rabbihim, akan terarah kita kepada Allah Ta'ala juga. Ada orang jadi wali gara-gara pernah belajar dengan tuan wali. Amun jadi wali, tapi musih wali asalnya tetap musih wali kan jadi wali kan. Nah jadi wali, saya cinta lawan wali juga karena saja sejalan, seirama, seia sekata. Nah begitulah kita ini membaca manaqib Syekh Salman Al-Madani ini, mudah-mudahan kita dapat berkahnya kan. Kalau bagus lagi dapat makam wali kan untung benar, hana mati jadi wali. Jangan itu orang hana mati, Pak jadi wali setumat mati lagi. Dapat sudah kan derajat kewalian bisa itu. Itu bisa Tuhan berikan. Mau pecah beda sendiri wali ada tahannya kan, mentalnya, fisiknya ada tahan. Ketika anak mati diberi Tuhan kedudukan demikian. Gara-gara mencintai Tuhan wali. Maka kita pesankan dan pribadi dan biasa berdaan supaya jangan lupa mengamalkan Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut imbas sembahyang subuh. Alhamdulillah bukan semai benar di Masjid Jamaah Semai Benar selalu mengamalkan setiap pagi loh. Nah, ini bukan nang kata jemaah saya benar itu bisa wali-wali beritaan nek. Iyalah, subuh kan baca terus itu kan sama beritaan amalannya kan. Oh Syekh Salman aku begitu amalan itu tuh jadi wali besar kan. Beda sedikit ada bepala-palar kan. Rahasianya Syekh Salman aku diberi Tuhan pangkat wali yang tinggi gara-gara mengamalkan 4 doa tadi dibaca 4 kali berturut-turut biasanya subuh. Kan untungnya kita kan enggak ada apa pas subuh berjamaah awat mengiringi imam mama iritakan noneh. Amun kada berjamaah subuh kana ada apa ada tabaca atau pian tulis sudah di kamar kana di taweng guguna kan bae tak amalakan tuh. Nah untuk syaratnya Syekh Salman tuh bikin amalan noneh itu luar biasa. Allahumma ighfir umat Muhammad, ya Allah ampuni seluruh umat Nabi Muhammad saduniaan. Ada palar gede tugas yang benar gede diminta saduniaan ya Allah umat Muhammad ampuni dosanya. Harapnya benar kan? Belum apa-apa sedekah ada. Sedekah doa kan harap benar kan perhatian nih orang semua benar nih amalannya tiap subuh kan. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, ya Allah sayangi umat Muhammad seluruh dunia. Allahumma astur umat sayyidina Muhammad, ya Allah tutupi segala keburukan-keburukan yang kejelek-jelek dari umat Muhammad seluruh dunia. Allahumma jibur umat sayyidina Muhammad, ya Allah tutupi akan cukupi akan keperluan-keperluan umat Muhammad. Harapnya doanya nih amun Allah mau pilih sayyidina Muhammad misalnya penyarikan, nah luput tamlih nyuruh Tuhan nama ampuni umat Muhammad seorang penyarikan. Nah udah tuh lah. Nah cuma bila kita rancang baca doa itu insya Allah ampuni penyarikan. K7 maafkan. Allah marham umat Sayyidina Muhammad supaya Tuhan menyayangi seluruh umat Muhammad. Kita rancang baca doa itu insya Allah hati kita jadi panyayangan ya nah. Ampih kita pangasaran, ampih kita pangarasan mau hati kita lembut jadi karena kita rancang berdoa itu. Taburi ke seorang doa itu. Allahumma astur umat Sayyidina Muhammad, ya Allah tutupi segala keburukan umat Muhammad. Maka kita lagi mau ya orang ampih mau ya orang kan amalannya Allahumma astur umat Sayyidina Muhammad tutupi keburukan umat Muhammad. Seorang panguyaan luput adalah amalan nah ampih tong panguyaan karena bila rancak amalkan ampih panguyaan. Apalagi menyebar hoax lo kan begini jauh benar kan ada bacaan kayak itu. Allahumma jibur umat Sayyidina Muhammad, ya Allah tutupi cukupi akan keperluan umat Nabi besar Muhammad. Nah berarti orang tuh menjadi kaya raya sugih kan karena mendoakan supaya orang cukup tahu bercukupan berarti seorang berduduk cukupan Tuhan. Luar biasa. Jadi amalan itu pacang membahagiakan kita di dunia dan di akhirat. Makin banyak makin bagus diamalkan doa itu. Minimal kan 4 kali berturut-turut tadi. Ya mohon maaf pada sampeyan mungkin waktunya kepanjangan daripada direncanakan. Inilah dapat kita baca modal ini. Semoga kita semuanya selamat di akhirat. Ada bagian syafaatnya para wali-wali orang-orang saleh. Lebih lagi syafaatnya Rasulullah SAW. Semoga kita dengan Allah Ta'ala kesehatan, keafiatan, panjang umur dan ibadah dan diberikannya pula keberkahan daripada kehidupan kita, rezeki, keluarga dan apa-apa yang berhubungan dengan kita, dan nantinya ketika sampai ajal diberikannya kita semua husnul khatimah.
kematian yang terbaik dalam iman yang sempurna, mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dan di negeri akhirat dengan syafaatnya Rasulullah SAW menjadi umat yang terbaik dengan surganya Allah Ta'ala dengan semudah-mudahnya ala hadiniyah wa kulli ma wa bisalafu sallallahu ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. عبد الذكر فاعلم انه لا اله الا الله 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده دائما سبحان الله العلي العظيم. الفاتحة وآية الكرسي وثلاثا من سورة الإخلاص والمعوذتين إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وذريته وجميع المسلمين خصوصا إلى الشيخ محمد بن كريم السمان المدني والشيخ محفوظ أمين بمنكه وهجي عبد المعز بن هجي باكي أن الله يتغشاهم بالمغفرة ويولد درجة في الجنة وولد ولدهم وأمة المسلمين أجمعين وأهل قريتنا أجمعين. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وفي الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما والعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نتوسل بمن يتوسل إليك وبآله وأصحابه الذاكرين عليك وبمن تليت بهذا المحل آذاره ولا على الحاضرين شموس وأقمار أن توفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عفوك درن نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك حنادس قلوبنا وتهفنا بألطافك الخفية عند نزول هذه اللذات وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عنا أكف الجود والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنوار وأدخلنا في سلك الجاه العظيم وبوئنا بمحبة جنة النعيم وانشر علينا به خلع المواهب وهب لنا بحرمة عليك بلوغ المآرب وامنحنا بنفحات ذكرك وذكر الجميل وأعرضنا لهشر أرواحنا مع القمل في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين من كل صالح مجيد من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبسيد الغفران وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أصغت أذن لسماء ذكركم للعالم وفاز بركوب جود الفضل في الميدان من ختام. اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ما قرأنا
وما عملنا وما تصدقنا على سبيل الواقع في هذا المجلس المبارك إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وإلى أرواح كل المصحف والقارب والتابعين والتابعين والمسلمين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سادة السوء والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع أماسي ذلك وسنك إلى روح شيخ محمد سمان المدني وأصوله وفروعه وأهل سلسلتنا إليه وإلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى روح الشيخ محمود أمين Pamangkih وإلى روح حجي عبد المؤيس بن حجي فقيه وإلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وأبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين والمسلمات خصوصا أهل قريتنا ومن لا زائر ولا ذاكر لهم أوصلنا ما ذلك من إليهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة تقبل الله منكم.